Dobra, jeszcze tak dzień przypomnieniem, dobry, zostawcie was łapkę, grze na, zostawcie nie wiem, jak ona lajka, się nazywa. suba z dzwoneczkiem. To pomaga w rozwoju kanału i Zostawcie łapkę, zostawcie suba, lajka. proszę zostawcie tego subika TP, fajnego. TP. To co? Ja już rozpoczynam. Łatwy, bo nigdy nie grałem. I lecimy dur. Tak, dubbing jest polszczony, jeśli ktoś pyta. W ogóle jeśli ktoś chce link do tej gry, to mogę dać link do gierki. A co, przypominam, nowa seria. Ponad, nie wiem ile będzie z tych odcinków. Chyba za przejścia fabuły. Coś tylko zobaczę. Ile ktoś z tych odcinków zrobił. To nagrywa chwilę. Nie wiem kto to w ogóle nagrywa w swoich wizji. Dobra, ja wiem kto. No okej. Niby wiecie. Dobra. O, no. Piękny komunikat. Dobra. Teraz jestem cicho. Co jest? Jakiś demon do nas wszedł. Sprawdzę tylko jedną rzecz. To jest save. Pad. Language. Zobaczmy, co się dzieje. To nie ma napisów. No chyba są. Co jest? Wow. ちょっと大丈夫ですか？動かない方がいいって。 Co 今 ty 救急車 dzieje? 呼んでるから。大丈夫か？怪我してないの？なあ、全然電波来ねえんだけど。Co jest? なんだよこれ。生きてやがったのか。 Się wkurzę zaraz. No. なんだよ。おい、寝ぼけたガキ。この体よこせ。
Dobra, to się wytnie i zaraz do was wracam. No. Dobra, witam po cięciu. Leciutkie. Leciutkie cięcie. Co się dzieje? Gra jest za głośna. Tu się drze. Nie wiem jak to zrobić, żebyście wy też jakoś dobrze słyszeli. Dobra. I to tyle. O, chyba jest git. たくど素人俺は中にいるんだこのぐらいなんとか耐えろだな Co jest? Macie polskie napisy, ale... O, napisy. Dubbing. Dobra, trudno. Gra będzie taka jaka jest. Trudno. 言う通りにしろ Ważne, że polskie napisy. Co jest? Co jest? Eee. 私が君たちを救おう。私だけが君たちを救える。 Hmm. 君たちの魂は純化する。来るべき世界の礎となる。器は整った。 Hmm. それは魂の住まうべきところだ。さあ、集え。 Co jest? 良き終わりは Duchy. そこにある。 Czy wydaje co tu się dzieje, to jest jakiś dramat.はあ？何言ってんだよ。そもそもあんた一体。おい抵抗するな体はもう俺のもんだお前はさっき死んだ俺が出ていけばお前は終わるそんな。どうすれば。お前に選択肢などない俺に従え嫌だ。僕には A też się やらなきゃいけな buntuje. いことがある。 Ewidentnie. やらなきゃいけないこと知るかうだうだ言うなら他を探すお前は終わりだ
他誰もいないぞ。こいつ悪霊だか死神だか知らないが、この体は僕のものだ。あんたの指示は受けない。そうだよ。だったら力ずくで奪うまでだ。お前には消えてもらおう。Nie mam na to słów. 仕方ねえ。まずは付き合ってやる。だが忘れるな。お前の命を握ってるのは俺だ。あんまりダダをこねるようならお払い箱だからな。分かったら早く進め。指図するな。動きがぎこちないが、まあいいだろう。Co jest? なんだよこれ。俺の指示に従え。指先に神経を集中させて突き放す。いいぞ、そのまま攻め続ける。相手の攻撃は守りを固めれば軽減できる。Chwila. Możemy formułować za pomocą naszejあれじゃねえか。このまま残りを片付けようぜ。なんだよこの力。俺がいなければあいつらにやられていたってことだ。さっさとお前の用事を済ませようぜ。そうだ。妹のところに行かなきゃ。妹に会いに行く途中で事故ったのか。
僕の体を奪おうとしたやつに話す必要ないだろ。それもそうだな。あんたは何者なんだよ。先にお前が話したら教えてやる。それにしてもひどい景色だ。ここまでかな。これが本当に渋谷なのか。ここだ。なんだこれ。向こうの世界の物体がこちらに干渉している。物は試しだ。触れてみろ。お前でも力は得られるみたいだな。妹ってのは病人なのか。ああ、それはタイミングが悪いな。病室は4階だったな。あいつら何してるんだ。ああやって体を失った魂を集めてるんだよ。何のために。あの世に連れ去るか、そのまま自分たちの餌食にするか。どちらにしてもあの魂は救われない。止めなきゃ。 Mama, przeszkadzasz! W tym? Gram teraz! あいつら A jak zwykle. Przeszkadzam, tak? Tak, pa! こっちの存在に気づいてない。見つからないようしゃがみながら入って近づく。 Dobra. 戦って倒すしかねえ。 Łe! なんとかなったね。随分不格好だけどな。お前も力の使い方が分かってきたみたいだな。Dobra, to co? Okej, robienie jakiegoś chińskiego Lucky Luka, więc przyda się. こういうところはまれびとが多い。気をつけろ。さっきから相手をしている化け物を俺たちはそう呼んでいる。今度はチャージショットを試してみるぞ。一気に引き抜いてやれ。敵だ。今のは奴らの心臓みたい。 Wow. 引っこ抜けばひとたまりもないさ。 O, 何か入ってるのか。 dobra, gdzie my jesteśmy? Puszka, okej. Które zadanie tu mamy dostać? 使えるものは使っておけ。こんな時だからな。 Ha, いるぞ。気を抜くな。
O, latarka. エーテル結晶体で補給をしておけろ。 Kurwa! Łe! Kierza! Okej. Zdjęzy. Ale ta gra mi się podoba. 嫌な気配がする。なんだ。気をつけろ。 Co to? 警戒しろ。ここはまともな状態じゃないぞ。 Ja mam haluny. 落ち着け。目に見えることを全て信じるな。 Znowu haluny. Po chińsku. Co jest? Co jest? Nie! 生きながらにしてあちら側と接続されたまさに理想的な観測者だ Ten samuraj. 計画は完全となる誰だ Znowu. 人間もう一人お前は Co jest? 愚かな魂を解放してやったというのにまだ肉体などにしがみついているのか今度こそ逃がさねえ意志の力 Kto to? 興味深い To nie my na pewno. お前は後回しだ Chłopie, to cię wyniszczy. お前の案ずるな私なら彼女を救ってやれる Co
Kto to? Kto to? Nie. Czy to duchy wyobraźni? Wow. Kto to? 何もしなければな。 Kto to jest? 現世の自分で3秒。呼吸1回分で終わりだ。 To jest pytajnik? まだ死ねない。一つだけ方法がある。体をよこせ。妹は助けて。あんたを信じろっての。無理に可愛いわ。このままお前は死に、妹は Okej, to jest chyba on. それだけだ。消えるのか。さあな。祈れ。 Tak, osy zginiemy. 妹はマリ。僕は伊豆木明人だ。今さら自己紹介かよ。まあいい。 Chłopatów 経験だ。 nie widać. 経験。マリオ。頼む。 Nie mam mocy. A. Co tu się właśnie... On wyszedł? On wyszedł. Wyszedł, ale wrócił. Czyli nikt nas nie przebił. Nie. Co jest? 俺には戸締まりしろってうるさいくせに。これだよ。マリ。ここはおい、しっかりしてくれよ。 Dobra, czyli to on. 僕は Czyli to on mnie opuścił. 言えなかったのか。 Chłop się we mnie... 神様に感謝するんだな。 Chłop mnie opuścił. Czym się kolor włosów zmienił? 黙れ。 Miał taki kolor włosów. 体はもらっていいんだな。Nie wiem, jak leżał, to miał czarne.
していない。現に僕はここにいる。おい、裏切んなよ。裏切ってない。まあいい。居心地はだいぶ良くなったぜ。妹を連れて行ったやつの居場所を知りたい。あいつは目的のために大掛かりな儀式をやるはずだ。じゃあそこに行けば。ああ、今みたいに返り討ちだ。焦るなよ。今度は俺の行きたい場所に行ってもらうぞ。Dobra, wyłazimy. Zadanie wykonane. Dobra, ładuje się. No, git. I ją z moim ziomem rozpętaliśmy burzę. 16 się zarobiłem do jego, on mówi robimy numer zaraz. Jak Jello, to nie powluje tam, a pół stoi jelo. Bardzo grę sobie jego bello, zmienia jak jego kolary, zaraz Czesi kapturze niczym mak, bo muszę odlatuje niczym tak. Taka wizja czego to naprawdę oni chcą lubić film, oni pragną też prawdę. O! Tak zawsze będzie. Co jest? Miんな消えたのかな。だろうな。あいつの計画通りなら外との連絡も遮断されているはずだ。ずっとあいつを追っていたのか。ああ、やられちまったけどな。無駄話は終わりだ。行くぞ。Dobra. 行き先は有限坂だ。 I myślę, że tu skończymy dzisiejszy odcinek. I tutaj dzisiejszy odcinek. Do miniaturki jakieś. Nie do miniaturki. Sobie zrobię do miniaturki.
Chyba nie, dobra. Tutaj zakończymy dzisiejszy odcinek, więc... Narra widzowie! Siema, ja